Ke o dumedisa mmohi wa mo Africa Radio Television ke Mapalovela Phe ke o tlisetsa tlaleho ya baitshokodi ba sebetsang ka hare ho mapatlelo a toropo ya Maseru ho tloha tlasa sedikwadikwe se seholo sa Maseru ho ya fihla Sebutaneng ba ntseng ba tloswa ke sepolesa. Mme he o tla hopola wena Mosotho e motle hore ha se lekgetlo la pele ba tloswa moo ba sebeletsang teng. Lekgetlo la pele ba ile ba tloswa ke masepala mme a se a fihla ka dikgofu a dia mekhukhu ya bona ka le reng ho tlo lokiswa tsela. Empa he letsatsing lena ka jeno ke bana hape ba boetse ba tloswa ke mapolesa mme mapolesa a bokane ka bongata bona bo tshabehang. Mme re tla buisana le e mong wa baitshokodi bana ho fumana hona ebe lebaka le etsang hore ba tloswe moo letsatsing la ka jeno ke lefeng. Ntate ke a amela ho mo Africa Radio Television. Ntate ke bua le ntate mang? Bua le ntate Mahao. Ntate Mahao ke kopa o tlo phaphamisa lentswe la hao. Ntate ho etsahala ba mo ha re bana mapolesa a le mangata. Ebe ho etsahala ba? Monana mapolesa a fihla mangata tjena a tlosa baitshokodi mona. Ba itshebetsa teng. Othe monana ga bontsha hore ka re ka hlakoro le tsameng hore ka ema teng jwale ke mona fihla le bohale ka teng ka nnete re phodisa thepa tsa rona re swaba teng sena. Ntate na ke kgetlo la pele taba e ke etsahala. Taba ena e tsena ka la o etsahala na tjena ne ka tsala hwa ne pele o sa tshaba ikuku kwana. Ntate ba re lebaka ene le eng kgetlo leo la pele? La pele ne tsela go tobisha tsela. Ntate hona bile ba re bothata ke mba o le tlosa. Ajena ha o fumana se a re fumane nna bothata o bane go tloswa ona ga kae ha re jwetse. Ntate jwale ntate le baitshokodi taba ya mofuta e le tshwere jwang? Ka nnete hliyana ha bona ka ebetsena na ka nnete mme re swagile ha bohloko ha re tsebana ga kae o etsa eng hore mona mo teng re eme fe. Ntate ne le sa rekisetse ka ga tsela? Ka nnete ka thepa go tsela ka morao treatment. Ntate na le lekile ho bua le bona ho utlwa hore na bothata ba ho le tlosa mo le neng le eme teng ke bofeng? Ka ne potsone re botsitse nano ha ka fumana ka bona ba neng ka tloswa le teng le sebaka sa hore na ga dibakeng se fe. Ntate le hore na le tloswa nako e kae ha le tsene? Na bana ka tloswa nako e kae ha ga fumana ka botse ka rentse. Ntate wa ka ke lebohile haholo